Բարի կէսօր, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Վանայ Ձայն-էն ժամն է ներկայացնելու «Ճիշդ հնչենք» յայտագիրը, եւ ինչպէս կը նկատէք, այսօր կը գտնուինք Վահան Թէքէեան վարժարանէն ներս, եւ քիչ ետքը աշակերտները անգամ եւս պիտի հնչեն, եւ մենք իւրաքանչիւր դասարանէ մէկ աշակերտ պիտի ընտրենք, որպէսզի անցնի երկրորդ հանգրուան։ Մեր յայտագիրը կը հովանաւորէ Մարաշի հայրենակցական միութիւնը։ Յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, կ'անցնինք յայտագրի գործադրութեան։ Թէքէեան վարժարանէն 6-րդ դասարանի աշակերտները իրենց մասնակցութիւնը կը բերեն, ծանօթանանք. Լենա Քասեմճեան, Քևին Կոճիկեան, Գրիգոր Մարտիրոսեան եւ Ռիթա Մարիա Պաշըքճեան, ճի՞շդ է։ Շատ լաւ, ծափահարենք։ Լենա, հրամմէ։ Այս միքրոն պիտի առնես եւ միքրոն բերանիդ պիտի մօտեցնես։ Այս միքրոն առ։ Լենա, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Միքրոն բերանիդ ուղղութեամբ։ Շատ լաւ։ Դիւրին բառերով կը սկսինք։ Առաջին բառը՝ եղանակ։ Եջ, ղադ, այբ, նու, այբ, գեն։ Ապրիս։ Ձիւն։ Ցա, ո, հի, նու։ Ձիւն։ Ցա, ինի, ձիւն, նու։ Ձիւն։ Ոչ ցուն։ Ձիւն։ Սորվիլ։ Սե, ո, վեվ, սե, ո, րե, վեվ, ինի, լիւն։ Չեմ կրնար ճիշդ հասցնել, որովհետեւ կեցար, ետ սրբագրեցիր։ Մի աճապարեր, Լենա, մի աճապարեր։ Գիտցածդ կը մոռնաս։ Խնդալ։ Խե, նու, թա, այբ, լիւն։ Ճիշդ է։ Արջ։ Կենդանին, արջ։ Այբ, րե, ջե։ Ճիշդ է։ Մի յուշէք, կը լսեմ ձեր ձայները, լուռ մնացէք, հաճիք։ Շիտակ։ Շա, ինի, դուն, այբ, գեն։ Ապրիս։ Մոտ։ Մոտ։ Մեն, օ, դուն։ Ապրիս։ Երես։ Եջ, րե, եջ, սե։ Ապրիս։ Մժեղ։ Մեն, ժե, եջ, ղադ։ Ապրիս։ Թագաւոր։ Թո, այբ, գիմ, այբ, հուն, ո, րե։ Ապրիս։ Ուրեմն երկու բառ, ութը բառ, ապրիս, Լենա։ Ապրիս։ Սիրով, խնդրեմ։ Շատ լաւ, յաջորդ մասնակիցը՝ Թէքէեան վարժարան, 6-րդ դասարան, Քևին Կոճիկեան։ Հրամմէ, Քևին։ Պատրա՞ստ ես, Քևին։ Այո։ Դիւրին բառով։ Կարմիր։ Գեն, այբ, րե, մեն, ինի, րե։ Ապրիս։ Դպրոց։ Թա, բե, րե, ո, ցո։ Կը լսեմ։ Մի յուշէք։ Ճիշդ էր, տղաս, այո, ապրիս։ Մի յուշէք, հաճիք։ Ժողով։ Ժէ, վո, ղադ, վո, վեվ։ Ապրիս։ Խելացի։ Խե, եչ, լիւն, այբ, ցո, ինի։ Ապրիս։ Դդում։ Դո, դա, վո, յուն, մեն։ Երկուքը դայով։ Շատ լաւ, հարց չէ, կը շարունակենք։ Համով։ Հո, այբ, մեն, վո, յուն։ Վեվ։ Վեվ։ Շատ լաւ։ Հաջորդը՝ հայելի։ Հո, այբ, հի, եչ, լիւն, ինի։ Ճիշդ է։ Կայծակ։ Կեն, այբ, հի, ձա, այբ, կեն։ Ճիշդ է։ Խաչ։ Խե, այբ, չէ։ Չա։ Խաչը չայով։ Վերջին բառը՝ շահիլ։ Շա, այբ, հո, ինի, լիւն։ Ապրիս։ Եօթը բառ, ապրիս։ Հաջորդ մասնակիցը վեցերորդ դասարան, Թէքէեան վարժարանէն Գրիգոր Մարտիրոսեան։ Հրամէ, Գրիգոր։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Նորէն, դիւրին բառով կը սկսինք։ Այրել։ Այբ, հի, ռե, եչ, լիւն։ Ճիշդ։ Հող։ Հո, վո, ղադ։ Ապրիս։ Մի աճապարեր։ Հպարտ։ Հո, պե, այբ, ռե, դուն։ Ապրիս։ Ծնողք։ Ձա, նու, վո, խե, քե։ Ղադով ծնողքը։ Տանիք։ Դուն, այբ, նու, ինի, քե։ Ապրիս։ Ճամբայ։ Ջե, այբ, մեն, փեն, այբ, հի։ Ապրիս։ Անիւ։ Այբ, նու, ինի, վեվ։ Յուն։ Յունով է անիւը։ Ձի։ Ցա, ինի։ Ապրիս։ Որդ։ Կենդանին ատ, որդ։ Վո, ռե, դա։ Ապրիս։ Բանտ։ Փեն, այբ, նու, դուն։ Ապրիս։ Ութը բառ։ Ապրիս, Գրիգոր։ Երկուսը բառ, այո։ Շատ լաւ։ Այժմ Ռիթա Մարիա Պաշըգճեան, հրամէ, Ռիթա Մարիա, Թէքէեան վարժարան, վեցերորդ դասարան, անոնք, որոնք մեր եթերէն կը հետեւին մեզի։ Շատ լաւ։ Պատրա՞ստ ես, Ռիթա Մարիա։ Այո։ Շատ լաւ։ Երկու անունդ կու տան ընդհանրապէս քեզի, թէ Ռիթա կը կանչեն։ Ռիթա աւելի կը կանչեն։ Շատ լաւ։ Դիւրին բառով կը սկսինք, ծաղիկ։ Ծա, այբ, ղադ, ինի, գէն։ Ապրիս։ Խաղող։ Խէ, այբ, ղադ, ո, ղադ։ Ապրիս։ Մաքրել։ Մէն, այբ, քէ, րէ, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Քիչ։ Քէ, ինի, չէ։ Չա, քիչ է։ Կը շարունակենք։ Բերել, այս առարկան կը բերեն։ Պէն, եչ, րէ, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Անձ, այս անձը, մէկը, մարդ մը, անձ մը։ Այբ, նու, ցա։ Ապրիս։ Ամառ։ Այբ, մէն, այբ, րա։ Ապրիս։ Ստանալ։ Սէ, դուն, այբ, նու, այբ, լիւն։ Ապրիս։ Կով։ Գէն, ո, վեւ։ Գնել։ Ես այս առարկան կը գնեմ քեզմէ։ Գնել։ Գիմ, նու, եչ, լիւն։ Ապրիս, ինը բառ։ Այս դասարանէն Ռիթա Մարիան կ'անցնի։ Կը շարունակենք մեր հաղորդումը, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Այժմ եօթներորդ դասարանի կարգն է։ Եթէ նոր միացաք մեզի, մենք կը գտնուինք Վահան Թէքէեան վարժարանէն ներս եւ կը ծանօթանանք եօթներորդ դասարանի աշակերտներուն՝ Սոնիա Քելխաչերեան, Սելենա Ալխուրի, Մաթիու Իշխանեան եւ Մոնթե Թանքեան։ Ծափահարենք։ Յաջողութիւն կը մաղթենք։ Կրամ է, Սոնիա։ Սոնիա, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Յաջողութիւն քեզի, տղաք, լռութիւն։ Առաջին բառը՝ պնակ։ Պնակ։ Պէ, նու, այբ, գէն։ Ապրիս։ Երկրորդ բառը՝ ցաւիլ։ Ցօ, այբ, հիւն, ինի, լիւն։ Ճիշդ է։ Խաբել։ Խէ, այբ, պէն, եչ, լիւն։ Ճիշդ։ Հանդարտիր։ Շունչ։ Երբեմն։ Եչ, րէ, պէն, եչ, մէն, նու։ Ճիշդ է։ Ձագ։ Կենդանիին ձագը, կենդանին երբ որ զաւակ կ'ունենայ, զաւակը չենք ըսեր, ձագը կ'ըսենք։ ցա, այբ, քիմ։ Ապրիս։ Ծառայել։ Կրնաք կրկնել։ Ծառայել, այսինքն դուն մէկու մը գործ մը կ'ընես, կը ծառայես իրեն։ Ծառայ բառէն կու գայ։ Ծա, այբ, րա, այբ, հի, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Արքայ, թագաւոր, արքայ։ Այբ, րէ, Գրէ ձեռքիդ վրայ, տեսնեմ։ Այո։ Քիմ, այբ, հի։ Գիտցար, չէ՞։ Քէ-ով է արքան։ Շատ, հարց չէ, կը շարունակենք։ Գիտնալ։ Քիմ, ինի, տիւն, նու, այբ, լիւն։ Ծանօթ։ Ծա, այբ, նու, Հոս, հոս։ Ինծի։ Օ་թա։ Թօ։ Օ-ն ճիշդ էր, բայց թօ-ով։ Աղօթք։ Այբ, ղաթ, ո, թա, քէ։ Օ-ով, թօ-ով աղօթքը։ Եօթը բառ։ Ապրիս, Սոնիա։ Ծափահարեցի՞ք։ Այո։ Շատ լաւ։ Թէքէեան վարժարան, եօթներորդ դասարան, այժմ Սելենա Ալխուրի։ Հրամմէ, Սելենա։ Պատրա՞ստ ես։ Պատրաստ ենք։ Դիւրին բառով, ներկայ։ Նու, եչ, րէ, կէն, այբ, հի։ Ծնունդ։ Ծա, նու, ո, հիւն, նու, թա։ Ճիշդ է։ Հանդարտ։ Շունչ առ։ Եւ մի աճապարեր։ Բարեկամ։ Պէն, այբ, րէ, եչ, կէն, այբ, մէն։ Ճիշդ է։ Թել։ Թա, եչ, լիւն։ Թօ։ Մի աճապարեր։ Ծիածան։ Ծա, ինի, այբ, ծա, այբ, նու։ Ապրիս։ Ափ։ Այբ, փիւր։ Ականջ։ Այբ, կէն, այբ, չա։ Նուն ո՞ւր է ականջին եւ չէ-ով է ականջը։ Շատ լաւ։ Տնօրէն։ Տիւն, նու, օ, րէ, եչ, նու։ Է։ Տնօրէնը է-ով։ Կարդալ։ Կէն, այբ, րէ, թա, այբ, նուն։ Ճիշդ է, վերջինը՝ մաղթել։ Կը մաղթեմ քեզի, որ յաջողութիւն ունենաս։ Մէն։ Մաղթել։ Այբ, ղատ, Թա, եչ, լիւն։ Թօ։ Շատ լաւ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, վեց փարա Սելենան, ապրիս Սելենա, ծափահարենք։ Ապրիս Սելենա։ Երրորդ աշակերտը, եօթներորդ դասարան, Թէքէեան վարժարան, Մաթիու Իշխանեան։ Հրամէ, Մաթիու։ Հրամէ։ Կամաց, կամաց։ Դուն փորձառու եղար այլեւս, չէ՞։ Շատ լաւ։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Յաջողութիւն, Մաթիու։ Դիւրին բառ, նստիլ։ Նու, սէ, տիւն, ինի, լիւն։ Ճիշդ։ Ճէ, ինի։ Կը լսեմ, տղաք։ Շա, թա։ Ապրիս։ Գիտցածն ա կը մոռնայ։ Ինք, օրինակ, մտքին մէջ շան կը փորձէր կոր այբենքիմով յիշել։ Մի յուշէք, որպէսզի կարենայ հնչել։ Միջակ։ Ոչ մեծ, ոչ պզտիկ։ Միջակ։ Մէն, ինի, չէ, այբ, կէն։ Ճիշդ է։ Ծրագիր։ Ծա, ռէ, այբ, գիմ, ինի, ռէ։ Ապրիս։ Արձան։ Այբ, ռէ, ցա, այբ, նու։ Ապրիս։ Դէմք։ Դէմք։ Թա, եչ, մէն, քէ։ Դէմքը Է-ով։ Դէմք։ Չափել։ Չա, այբ, փիւր, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Շունչ առ, շունչ առ։ Ձմեռ։ Ցա, մէն, եչ։ Սի մանկապարտէզը կը սորվի, գարուն, ամառ, աշուն, ձմեռ։ Ռա։ Ռա։ Ինքնավստահ ես ռան։ Ոտք։ Ո, տիւն, քէ։ Ճիշդ է։ Վերցնել։ Աթոռը կը վերցնեն։ Վերցնել։ Վեւ, եչ, ռէ, ցօ, նու, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Ինը բառ։ Ապրիս, Մաթիու։ Շատ լաւ։ Եօթներորդ դասարան, վերջին աշակերտը Մոնթէ Թանքեանն է, հրամէ Մոնթէ, եւ անոնք, որոնք նոր միացան մեզի, Վահան Թէքէեան վարժարան կը գտնուինք։ Շատ լաւ։ Դիւրին բառով կը սկսինք։ Կակուղ։ Կէն, այբ, կէն, ո, յուն, ղատ։ Ապրիս։ Դիմանալ։ Թա, ինի, մէն, այբ, նու, այբ, լիւն։ Ապրիս։ Քաղաք։ Քէ, այբ, ղադ, այբ, քէ։ Քէ, քէ, ինքնավստահ, քէ։ Շրջան։ Շա։ Ռէ։ Գրէ տեսնեմ ձեռքովդ, որ մէկը անուշիկ է։ Չէ, այբ, նու։ Ապրիս։ Մայթ։ Մէն, այբ, հի, թօ։ Թօ, թօ, ճիշդ։ Հարցում պիտի չհարցնէք ինձի։ Մենք կը հնչենք, հարցում չենք հարցներ։ Ճիշդ է։ Երգիչ։ Եչ, ռէ, քէ, ինի, չա։ Սխալ։ Աճապարեցիր, որովհետեւ։ Երգի ինչպէ՞ս կը գրեն։ Գիմով, չէ՞։ Երգիչն ալ նոյնն է։ Շատ լաւ։ Կաթիլ։ Կէն, այբ, թա, ինի, լուն։ Թօ։ Հատիկ։ Ցորենի հատիկ։ Հի, այբ, դուն, ինի, կէն։ Հօ, այբ, դուն, ինի, կէն։ Կրօն։ Կէն, ռէ, ո, նու։ Դուն գիտես ճիշդը, սխալ կը հնչես։ Գիտեմ, որ ինչ է նպատակդ, կը հասկնամ։ Մաթիուն անցաւ, ա՞տ է նպատակդ։ Նու, բայց։ Լաւ, հնչէ, վերջացուր։ Նիհար։ Նու, ինի, հօ, այբ, ռէ։ Ճիշդ է։ Շատ լաւ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց։ Վեց բառ։ Ապրիս, Մոնթե, ծափահարենք։ Այս դասարանէն նորէն Մաթիուն, նորէն Մաթիուն կ'անցնի։ Ապրիք բոլորդ։ Ծափահարեցէք։ Կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, ութերորդ դասարանի կարգն է։ Մենք տակաւին Վահան Թէքէեան վարժարանէն ներս կը գտնուինք եւ կը ծանօթանանք մեր աշակերտներուն։ Իլայ Լպկասինի, Լորի Առաքելեան, Ռիթա Վարդիվարեան եւ Հրակ Քերուքեան։ Ծափահարենք։ Յաջողութիւն բոլորին, Իլայ, հրամմէ։ Միկրոն կը շտկէք հաճիս Իլային։ Դիւրին բառ։ Մօտ։ Մօտ, մէն, օ, դուն։ Ճիշդ է։ Ձախող։ Մէկը որ կը ձախողի։ Ձախող։ Ձա, այբ, ղադ, ղադ, օղադ։ Խէ, ողադ, ձախող։ Պայթում։ Պայթում։ Պէ, այբ, հի, դուն, ո, հուն, հուն, մէն։ Պայթում։ Թօ, թօ պայթումը։ Տերեւ։ Դուն, եչ, ռէ, եչ, հուն։ Ճիշդ է։ Գործիք։ Գործիք, առարկայ մըն է, որ կը գործածես։ Գիմ, ո, ռե, ձա, ինի, լիւն, անու, գործիք, գենը։ Գէ է, գէ։ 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 Զօրաւոր։ Զօրաւոր էր։ Զօրաւոր։ Զօրաւոր։ Զա, ո, ընը, զա, օ։ Շարունակէ, շարունակէ։ Զա, օ, ռե, այբ, հիւն, այբ, ռե։ Հիւն որ է եւ օյով զօրաւորը։ Մի աճապարեր, տղաս, մի աճապարեր։ Դերասան։ Դա, եչ, ռե, այբ, սե, այբ, նու։ Ճիշդ է։ Զաւակ։ Դուն մէկու մը զաւակն ես։ Զա, այբ, հիւն, այբ, գեն։ Աղբիւր։ Այբ, ղատ, պեն, ինի, հիւն, ռե։ Ճիշդ, ապրիս։ Քաշել։ Քե, այբ, շա, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, վեց բառ։ Ապրիս, Իլայ։ Այ։ Լորի Առաքելեան, հրամէ Լորի, Լորի, քու ալ երկրորդ մասնակցութիւնդ է։ Շատ։ Երրորդ մասնակցութիւնդ է։ Պիտի յաղթենք ամէն գնով։ Շատ լաւ։ Մօտեցիր հաճիս։ Ապրիլ։ Այբ, պե, ռե, ինի, լիւն։ Ճիշդ է։ Իջնել։ Ինի, Գրէ մէկ հատ։ Չա, նու, եչ, լիւն։ Չէ։ Չէ, գիտես որ չէ, ապրիս, վնաս չունի։ Հասկնալ։ Հո, այբ, սե, գեն, նու, այբ, լիւն։ Ճիշդ է։ Պոչ։ Պեն, օ, չէ։ Չա, նախ պե տառը, պեն չէ, պե, ո, չա։ Կը շարունակենք։ Այգի, պարտէզ, այգի։ Այբ, հի, գե, ինի։ Գիմ, այգին։ Կաթ։ Են, այբ, Այո, Լորի։ Թա։ Թօ։ Սկիզբ։ Սկիզբ։ Սէ, գէն, ինի, սէ, պէ։ Սէ, զա, պէն, սկիզբ։ Յաճախորդ։ Յաճախորդ։ Հօ, այբ։ Ժէ, այբ։ Խէ։ Օրեթա։ Որետա, ճիշդ է, բայց հիով է յաճախորդը։ Իններորդ բառը, բուրդ։ Այո, Լորի։ Հրամէ։ Փիր։ Ոհին։ Ռէ։ Թա։ Փենով, թան ճիշդ էր, բայց փենով։ Օգնել, վերջին բառն է։ Օ, գիմ, նու, եչ, լուն։ Ապրիս։ Երեք բառ։ Ապրիս, Լորի, ծափահարենք։ Ութերորդ դասարան, Թէքէեան վարժարան եւ Ռիթա Վարդիվառեան։ Հրամէ, Ռիթա։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Յաջողութիւն, շնորհակալ։ Մօտեցիր միկրոյին։ Դիւրին բառ, շինել։ Շա, ինի, նու, եչ, նուն։ Ապրիս։ Ոչ հարցում, պիտի պատասխանը լման, հարցում չեմ ուզեր։ Մութ։ Մէն, ո, հուն, թօ։ Հարցում չեմ ուզեր։ Թօ, առանց հարցումի։ Վերջին։ Վեւ, եչ, ռէ, չէ։ Ինի, նու։ Նորէն հարցում կ'ըսես։ Ճիշդ է, բայց։ Առիւծ։ Մէկ հատ ալ։ Առիւծ։ Կենդանին, առիւծ։ Այբ, ռա, ինի, հուն, նու։ Առիւծ։ Նու չէ, ձա։ Մի աճապարեր։ Ճիշդ հնչեցիր, բայց տառը սխալ ըսիր։ Այ։ Կեղեւ։ Գէն, եչ, ղադ, եչ, հուն։ Ճիշդ է։ Արծաթ։ Այբ, ռէ, այբ, ձա, այբ, թօ։ Ճիշդ հնչեցիր, բայց տառերը սխալ դրիր, մի աճապարեր, պատկերացուր բառը աչքիդ առջեւ, վերջը հնչէ։ Գրել։ Գիմ, րէ, եչ, լիւն։ Հիւր, մէկը քու տունդ հիւր կու գայ։ Հօ, ինի, հիւն, րէ։ Աւազան։ Ճիշդ հնչեցիր մինչեւ, այո։ Այբ, հիւն, այբ, զա, այբ, նու։ Ճիշդ է։ Հաճելի։ Հօ, այբ, ժէ, եչ, լիւն, ինի։ Ջ, ջ, հաճելի, ոչ հաժելի, հաճելի։ Լաւ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, եօթը։ Ապրիս, Ռիտա։ Ծափահարենք։ Շատ լաւ։ Հրակ Քյորուքեան, Հրակը ութերորդ դասարան, Թէքէեան վարժարան։ Հրամէ, Հրակ։ Պատրա՞ստ ես։ Շունչ առ։ Հանդարտ, առանց աճապարելու։ Քիչ մը վեր։ Եղաւ։ Մօտեցիր, տղաս։ Ապրիս։ Ատ ձեռքի միքրոդ բերանիդ մօտեցուր։ Լոյս։ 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 Լիւն, ո, յուն, սէ։ Յի, լոյս, լոյս, յիով է լոյսը։ Ամբողջ։ Ամբողջ։ Այբ, յուն, պէն, ո, ալ, չէ։ Ճիշդ է։ Միայն յստակ ըսէ տառերը, չեմ լսեր լաւ։ Եւ մօտեցիր միքրոյին։ Հաւաքել։ Հօ, այբ, յուն, այբ, կէ, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Խանգարել։ Խէ, այբ, նու, կէ, այբ, րէ, եչ, լիւն։ Քիմով է։ Քիմով է, գիտես, չէ՞։ Վնաս չէ, վնաս չէ, վնաս չէ, կը շարունակենք։ Խոստում։ Ես քեզի խոստում կու տամ։ Խէ, ո, սէ, յուն, ո, յուն, մէ։ Ապրիս։ Աւարտ։ Ձեռնարկը կ'աւարտի, կը վերջանայ։ Աւարտ։ Վերջ կը նշանակէ։ Աւարտ։ Այբ, վեւ, այբ, է, դն։ Յինով էր։ Տղաս, ինչո՞ւ կ'աճապարես, եթէ գիտես, մի աճապարեր։ Կարեւոր։ Կէն, այբ, րէ, եչ, յուն, ո, րէ։ Ապրիս։ Հսկիչ։ Դուք դպրոցը ունի՞ք։ Հսկիչ։ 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 Հսկել բառէն կու գայ, հսկիչ։ Ան որ կը հսկէ։ Հօ, սէ, կիմ, ինի, չէ։ Կէն, կէն, նախ հսկիչը չայով է։ Կէն, կէն։ Շարունակենք։ Կորսուիլ։ Կորսուիլ։ Կէն, վօ, րէ, սէ, վօ, յուն, ինի, լիւն։ Ապրիս։ Մէկ բառ մնաց։ Դիւրին է։ Սուրբ։ Այս անձը սուրբ է։ Սէ, վօ, յուն, րէ, պէն։ Պէն, ճիշդ է։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց։ Վեց բառ ալ, ապրիս, ապրիս։ Այս դասարանէն Ռիթա Մարիան կանցնի, ներողութիւն, Ռիթա Վարդիվառեանը կանցնի։ Հովանաւորութեամբ Մարաշ Հայրենակցական Միութեան այսօր եւս ներկայացուցինք «Ճիշդ հնչենք» յայտագիրը Վահան Թէքէեան վարժարանէն։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան, անոնք, որոնք հետեւեցան մեզի, ձեզի հետ էին ցանի հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին, բարի շաբաթավերջ, ցտեսութիւն։